Molweni into zakuthi igama lami Mbulelani Mabhokela from Zukhali Media Production. Come on, ndiyamndoda ke into zakuthi ndihamba negqiza laseZukhali. Sibuya phaya kula dolophu yaseMonti kwiphondo ke leMpuma Koloni. Silapha ke into zakuthi ke kwilali bathi ke kusexhawuka ke into zakuthi ngale mini namhlanje sizoshicilela gaba lamakhumsha bathi digital tribute kabhuti ke bathi nguSithule Qondani into zakuthi uChabalala uMshengu uNdonga into zakuthi ke uZukhali Media uze for special into zakuthi ke ngale mini ke sothetha ke nosapho isihlobo sifuneke basibalisele izinto ke abazikhumbulayo ngobhuti ke into zakuthi ibingumuntu onjani phakathi kosapho ke wena muntu uzozima ngale mini yanamhlanje saba live ke into zakuthi later on phaya kuZukhali Media Production Company phaya ku YouTube angeke usole koZukhali Media ngoba uZukhali Media wenza izinto ke eziflabbergasted, meaning that wenza izinto ezithe dludlu akazenza izinto ke ezimonotonous. Sixolise ke into zakuthi ke siningale mini namhlanje khona ke nomoya umane veka avakala apha ke kwi background. I love you so much. Ngicela uhlale njalo sabukele Nkosi. Siphinde sinibulise ke into zakuthi ke sibulise kakhulu ke phaya kumfundisi uNjoli kunye ke nebandla lakhe ke bathi ke iKimek. Ndiyanibulisa ke into zakuthi ngale mina namhlanje. Ndicela wena muntu uzozimase uthi kulo usecaleni kwakho umncome uthi umhle nxa umncoma ke umjongo ebunzi. Ujogeni apha ecaleni kwami ke ndihleli ke nomama uzochaza ke igama lakhe ba ungubani abulise ke nabantu abazozimasakela inkonzo inhle kangaka ngale mini yanamhlanje. Kodwa xa iqala ubulisa uqala abulise mina then abulise ke nabantu abazabe besibukele online phaya ku YouTube. Mama ninjani ngale mini namhlanje? Siyaphila tata, khonto ninjani nina? Ngaba nje ndiyafeketha. Ngicela usichaze igama lakho ngubani? Igama lami ndinguzukiswa Sizani. Okay, ndicela ubulise ke nabantu bonke abazozimasela inkonzo kanyana wakho. Molweni family, ndawunibiza ngoba niyifamily ke namhlanje ngoba nilapha ukuzolilisana nam. Molweni botata nomama olutsha ngokubanzi ngelihle igama lomfeli nomvukeli wethu Yesu Kristu. Amen. Okay, ubuthi ngubani igama kanani lakho? Ndinguzukiswa tata. Okay, mama uZukiswa ngale mina namhlanje khawusizobele ngelityenjana lalomfana umntwana wakho ubingumntwana onjani, umkhulise kanjani and izintoni izinto ebezithanda. Kasinike umfanekiso ngqondweni ngaye. Umntwana wami lona wokuqala bhuti igama lakhe ndamthiya ndathi nguSithule. Imini ngiyalo ke zange ndiyazi ndathanda igama. Eneneni umntana wami ebethule kakhulu kanganihluphe xa ndimkhulisa kangangibabe kusithiwa xa ikubizwa kuthiwa ngumama's baby kuthiwe uthanda ukwenza imisebenzi yamantombazana uyaqova uyathini. Wafunda kumntana wami njengendlela ebendimfundisa ebendimnqonelela ngayo ndimqeqesha ngayo wade waba uyagraduate. Sithetha nge-civil engineer apha. Wow. Umuntu othe awugqiba ke ufunda waphambuka kancinci kule ndawo yakhe ye-civil engineer wathanda uba ngunothenda. Sithetha ngomuntu we-tenders apha. Umntana wami bendimthanda kakhulu, ukwekwe wami, uboy. Umntana wami waseBhawuzeni othi xa efuna imali unamacebo athi mama ndistakile eBhawuzeni ndiyayithila ipetrol but ndixa niswipayo la decline card. Inoba 2 weeks back uthi kumama ndifumene umsebenzi eairport ndifuna uleqa ndifuna imali yepetrol. Kodwa kumama kamihlali ndithethile naye that is yanibloka ndingabisaya kunkosikazi. Bingumntwana omandi ohlekisayo. Hayi ndonzakele wena tata kakhulu ngumntanami. Okay, ebethanda ntoni bezithanda mhlawumbe uthanda isinxibo uthanda izimande okanye bethanda uphuma mhlawumbe nonkosikazi wakhe khawusiphe nje lo mfanekiso engqondweni. Njengabantwana bonke belithanda ulonwabo. Thanda uphuma nonkosikazi wakhe. Thanda into ezimande bezithanda kakhulu kangabe bevuka endlini aqale ngenyama uqala ifake i-microwave. Ndibuze ndithi hayibo mntanami awukaphungi nophunga athi hayi mama kaloku uyayazi besitye izanto zethu izolo. So ndifuna ke ngokulungisa nje umzimba. Yintoni into ongasokuzuyilibale ngaye naphakathi umntwana wakho? Kukonwabisa, uthando. Bendithanda kakhulu athi Cwanini, I love you so much. You are a very strong person. Ungumuntu endime ngaye ebomini. Ngaphandle kwakho I'm nothing. Alright ke sibamba zona zibini ke into zakuthi ke phaya ku mama uZuki ethi manje sake sitheke nonkosikazi wakhe uhlale njalo ke usabukele Nkosi.
Ihleli ke nonkosikazi ke kabhuti Sithule into zakuthi ke ngale mina namhlanje umama bathi ke uNakhana lapha ke icaleni kwami ke ngizaqala nombuza impilo mama ninjani ngale mina namhlanje siyaphila buda khona kunjani ndiyaphila nathi akhona ngicela ubulise wonke umuntu ozozimasela lenkonzo ubulise nabefundisi ndiyanibingelela bethuna abantu abeze apha bazohlala nathi uzovala inhlungu sikuyo kaSithule umuntu obengumyeni wami yes ebenothando ebengayifuni into embi esoloko efuna kubekho ipeace endlini umuntu bemthanda umntana wakhe bemthanda umfazi wakhe bebathanda nabantu bakuwa bakho umuntu bengamthandi Dibhlungu uzothetha ngoSithule namhlanje izothetha ngomuntu ongesekhoyo umuntu obesihlala besesiplane sithi sizawuya elawandle ePort St John sithi ayima umihlala kana into yodade elwandle next nayo yena isenale yobusana wathi hayi masamthengele endleleni umihlala masambeni ndithi ayima unqamelephi masiqale sigqibela incwali lisokhaya hayi ndifuna elwandle kanti andisuphinde ndimbone yiyona befuna ubheka elwandle kangake emele ngelwandle masiyene elwandle zithi masimeni masiqale sigqibeni pha uthi hayi ngeke ziphele ingxaki masambeni man andiyazi banzophinde ndihlale nabani andiyazi bhuti ubhuti ebethanda ndo zinto into bezithanda mhlawumbe zimandi lesomsekelo uyebona ndivile ke bethanda uphuma ubheke elwandle bekhe wamention nomama wakhe ebethanda ke nento ukupheka uthini bengumuntu ebekhuthela apha ekhayeni ebenjani apha kwijeniyeni yomtshato yo ibingumuntu onothando umuntu abuza mfazi wamfuna ntoni kwesixase ensele izinto zakhe athi ukuphathele into nanifona ukuphathele into Nando's ndiyakwazi ngoba umithu umihlali wawunisokolisa unifona ukuthi ufuna uNando's andiyazi bangubani ozomane nibuza bani ukuphathele into nansi ichocolate yeni simve ngomculo esangena endlini ndive ngombhaqanga wakhe andiyazi bazizawuringisa soloko zikhona ingoma zakhe kum because bumva eseze bay nanku utata kaMihlali esiza uva ngeza ngoma zakhe afika atyitye imbambe ngomzimba afike nikhwazi indlu yonke bawonke umuntu ufuneka evukile xa efikile kunzima ndiyazi buzo ogqibela intoni into ongasokuze uyilibale imark naphakade ngobhuti Sithule umuntu wathi hey khawufuna udriver ngoba ngenye imini ndizawungabikho wayondenzisa ilicense wanifundisa udriver xa inhle kathi wo sihambe singene ezigingqini umuntu ongakwazi udriver hayi uzawushekela ngemva athi nasakushiya abantu bakwazi udriver andiyazi bangubani uzophinda nifundisa udriver xa engekhoyo ngoku Sibamazana zosibini ke ndozakuthi ke phaya kumama ithetha kamandi esibalisela ke inkumbulo ka athi ke amakhumsha sweet memories Zukhal Media ndozakuthi ke ufikile for special all the way from East London kamba 3 weeks ago sasingapha ke kwindawo ke bathi ke kusemgungundlovu sasiyokwenza ke umsebenzi kumila kunjena uhlale njalo ke usabukele sawuthetha ke nabanye ke kwezinye ivideo ezilandelayo I love you so much thank you